sizlerle birlikte arkadaşlar slime yapacağız arkadaşlar. Çok konuşmamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü zamanımız var arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar pembe yapacağım. Tıkalım pembe olduğu için. Hiç boya almadım arkadaşlar. Ve döküyorum. Dökülmüyor. Dur. Evet arkadaşlar. Şöyle böyle dökelim. Tamam kızım. Dökemiyorum. Ne anne? Dökemiyorum hiç. Bir tane mi vardı tutkalın? Hayır tutkal. Evet. Çünkü bir tane daha slime yapmıştım daha kanal açmadan önce. Aa, sıkamıyorum. Sudencim sen normalde en çok hangi renk slime seviyorsun? Pendiş. Hmm. Arkadaşlar size bir sorum var. Benim saçım ne kadar uzun? Ne kadar ya da kısa? Evet saçımı göstermeyeceğim arkadaşlar burada. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bilin bakalım ne uzun mu kısa mı? Hadi Suden. Dede. Evet arkadaşlar. Dede. Evet arkadaşlar yeter bu kadar. Çünkü bunu da yapacağız. Sonra bunu da koyalım. Evet. Dede. Fosforlu pembe slime olacak arkadaşlar. Anne bak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar zil çalıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi karıştırıyorum. Aa tıraş köpüğü. Git Tıraş getir köpüğümü kızım. unuttum. Alya. Arkadaşlar tıraş köpüğü. Alya ne yapıyorsun kızım? Ne bak. Hadi bak. Evet arkadaşlar tıraş köpüğümüzü de sıkalım. Ben de diyorum bunda ne eksik? Çalkalaman lazım kızım. Aa. Yardım edeyim mi sana? Ver. Ver. Evet arkadaşlar annem sıkıyor şimdi. Bol bol pofuduk olsun. Of arkadaşlar bunu rahatlama videosunu çek. Öyle. Yeter. Dur. Arkadaşlar güzel görüntü. Çok güzel. O. Evet arkadaşlar. Bir anda karıştırıyorum arkadaşlar. Harika bir görüntüye sebep oldu. Ama arkadaşlar biraz az olduğu için biraz daha tıraş köpüğü sıkacağım. Anne gücüne ihtiyacın olursa haber ver kızım. Var. Arkadaşlar annem tek elle yapabiliyor. Değil mi? Bunu böyle yapmam. Ver kızım. Birazcık şöyle ileri gitti. Of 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 arkadaşlar. Yeter mi kızım? Yeter. Yeter. Çok tıraş köpüklü oldu. Herhalde pofuduk slime. Bunun daha da üstü olacak. Evet arkadaşlar karıştıralım. Karıştıralım. Karıştıralım.